إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته وأصحابه والتابعين وإلى أرواح سيدي سي عبد القادر الجيلاني، سي إبراهيم الخلوتي، وسي سيدي محمد بن عبد الكريم السمان المدني، سي محمد أرشد بن عبد الله البنجري، سي شهاب الدين البنجري، سي نووي بن عمر البنتاني، سي زين الدين السمبوي، سي علي بن عبد الله البنجري، سي محمد سراني عبدان البنجري، سي محمد زيني بن عبد الغني، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآبائنا وأمهاتنا شيئا لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال تعالى: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. أما بعد, keluarga bapak dan ibu jamaah salat subuh dan takmir Ramadan, di pagi Ramadan yang ke-16 ini, kita bersama-sama bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengharap ridha dan rahmat hidayah dan mengharap semoga kita kesemuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala dosa-dosa kesalahan kita sabarataan. Kemudian, salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, dan pengikut beliau hingga yaumil qiyamah. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Islam itu sangat indah. Dan peraturan Islam itu sangat sempurna. Oleh sebab itu, diterangkan dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "بني الإسلام على خمس." Artinya, Islam itu sudah diatur, didirikan atas lima dasar. Yang pertama, mengucap syahadah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yang kedua, mendirikan sembahyang. Yang ketiga, membayar zakat. Yang keempat, berpuasa di bulan Ramadan yang diwajibkan Allah Ta'ala. Yang kelima, melaksanakan ibadah haji. Kesemuanya ini adalah peraturan yang disempurnakan bagi mukmin, orang yang beriman laki-laki dan beriman perempuan. Ujar Rasulullah, "أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة." Awal-awalnya kaina yang dihisab, yang dihitung pada hari kiamat. Artinya kena samuaan hamba Allah Ta'ala itu mulai zaman Nabi Adam sampai kepada umat Muhammad, sampai kena kepada hari kiamat, itu awal-awal yang dihitung, yang ditanya adalah masalah amal sembahyang. As-salatu ialah sembahyang. Fa in wujidat tammah qubilat wa sairu amalihi. Apabila terdapat sempurna di dalam sembahyang dan diterima akan amal sembahyang, maka amal yang lain mengikuti. Artinya tu bilanya sembahyang kita tu diterima, amal nang lain umpat jua diterima. Kemudian pang, fa in wujidat naqisatan ruddat wa sairu amali. Apabila terdapat tidak sempurna di dalam sembahyang, maka tidak diterima amalnya dan umpat jua amal yang lain tidak diterima. Pengertiannya bahwa salat itu, bahwa sembahyang ini kita sempurnakan, yang kurang kita periksa, yang kurang lagi kita pelajari. Kenapa? Sebab sembahyang ini adalah menghapus dosa. Ulama menerangkan dari maghrib ke isya diampuni. Beniat lagi sampai subuh, dari isya sampai ke subuh diampuni. Beniat lagi dari subuh ke juhur, dari subuh ke juhur diampuni. Beniat lagi dari juhur ke asar, dari juhur ke asar diampuni. Beniat lagi dari asar ke maghrib diampuni. Asal niatnya, ya Rab, ya Allah, hamba nih kawaakan pulang kena ya Allah hai sembahyang maghrib, imbah maghrib ya Allah kawaakan hamba nih pulang kena sembahyang isya. Ya Allah, kawaakan pulang hamba nih sembahyang subuh. Kena ya Allah, jam 3 tu garakakan ya Allah hamba nih handak basahur, handak bemasak gasan sahur ya Allah. Ini kadang-kadang nang bini manggariti kena laki di batis, wah, sadang, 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 sadang. Bilang, lapah muat manggarak. Tatitir, mana urang maharaguakan, nya manggarak ha pulang. Cakainya kahandaknya tu, nah laki tu bilanya bininya baharaguan, nah laki tu di kamar napa? Ada bacaan, mangaji kah, sembahyang tahajud kah. Ni kada bini manggarak, tapi bini pulang dijuhut tu kada batahajud tu, bajuhut ngarannya. Nah, makanya oleh sebab itu, kita sebagai hamba Allah yang beriman ini, umat Rasulullah yang budiman ini, kita hendaknya mengikuti Al-Quran dan hadis. Apa yang dianjurkan di dalam kebaikan, kita ikuti, kita laksanakan. Ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran diterangkan, bagi hambanya yang menyesali atas segala kesalahan, kita sebagai hamba Allah Ta'ala, sebagai umat Rasulullah ni, sebagai manusia ni, tidak lepas daripada kesalahan. Tidak lepas daripada kesalahan. Kadang-kadang kesalahan kita di mata, kadang-kadang kesalahan kita di talinga, kadang-kadang kesalahan kita di muntung, kadang-kadang kesalahan kita di tangan, macam-macam lah. Makanya oleh sebab itu, kita tuh perbanyaklah istighfar, perbanyaklah minta ampun, dan bertaubatlah kepada Allah Ta'ala. Sebab hari-hari ini, ujar Nabi, wa dzunuba maghfurah. Artinya apa? Di bulan Ramadan ini salah satu rahasia yang disembunyikan oleh Allah Ta'ala kepada umat Muhammad di bulan Ramadan, salah satunya adalah dosa-dosanya diampuni. Hadis lain menerangkan, orang yang melaksanakan ibadah puasa dengan mencari rida Allah Ta'ala, orang yang mencari rahmat Allah Ta'ala, puasa Ramadan mencari rahmat, mencari ampunan, mencari rida Allah Ta'ala, kaina setelah Idul Fitri, dan dihabarkan oleh Allah Ta'ala kepada para malaikat, "Hai malaikatku, Saksikan oleh engkau orang-orang yang berpuasa dengan keikhlasan dan mencari ridha daripada aku dan mencari ampunan daripada aku. Padahakan, saksiakan pada hari ini setelah dia melaksanakan salat Id, aku ampuni dosa-dosa mereka laksana anak yang baru lahir dari kandungan. Tapi itu pambakal ai nang mulai awal puasa sampai akhir. Tarawihnya kada tertinggal jua. Tarawihnya dari awal hingga akhir kada ada tertinggal. Ada tertinggal cuma garing. Sababnya ada. Ada nini puasa ai, tarawih kada. Nah, itu cuma dosa diampuni, tapi tidak bersih seperti anak yang baru lahir. Diampuni aja, tapi tidak bersih seperti anak yang baru lahir. Kenapa? Ada tertinggal. Tertinggal ada. Nah, itu. Jadi Allah Ta'ala itu napa memadahkan, saksiakan hai para malaikat, orang yang sudah melaksanakan ibadah puasa dan melaksanakan sunnah Rasulku. Hari ini hari raya dan dia pulang ke rumah, bahwa dosanya kuampuni laksana anak yang baru lahir dari kandungan. Untungnya. Jadi munnya kawa tu jangan salat tarawih ini biar sudah ini 16 nih. Malam ini 17. Jangan kena ini bilang pamutihan ja tarus. Pamutihan ha. Berapa kali pamutihan bisa dua saf ja lagi baisi tarawih tu, imam wan makmum. Kalalapahan. Malam Rabu tu begagasakan lu tarawih, kenapa? Handak salat gerhana bulan. Sembahyang lah gerhana bulan. Parai. Kayanya Guru Amit parak sembahyang tak nah itu. Ada ulun ti, padahal ulun 4 malam kada tarawih. Dia ulun turun gerhana. Ah, ulun langsung. Ujar umanya, kira ti ulun kira ti pian nukar ruku aja langsung. Kalinya di masigit kukuciak mahutbah. Kenapa aja mahutbah? Anjing kada tahu kah urang salat gerhana bulan. Oh, kaya itu lih banyaknya takbirnya. Ah, kada tahu. Ya, salat gerhana tu sama jua lawan takbir hari raya. Cuma lainnya sabuting, bila sampai rakaat pertama tu habis membaca ayat, ruku, bapuat pulang baca Fatihah lagi. Tapi kada batakbir pang. Kena rakaat kedua ni batakbir. Nitu dipelajari itu. Saya teh mesti dipelajari nyaman tahu. Belajar, belajar ya udah cuma tapi lancar. Tuh, mesti sebab di sini masjid ada yang kada digawi, jadi melihat gerhana tuh sama gerhana. Ini kada, paling-paling ari nang kada tapi hujan mulu sembahyang istisqa minta hujan ha. Nang meminta hujan jua ada orang sapuluh-puluh, nang maksiatnya bilang beratus. Sulang sembahyang tulak bala aja 20 nang sembahyang tulak bala, nang babulat maksiatnya beribu. Dia hudah tuh baca doa selamat. Banyak pada sembahyang tulak balanya urang yang datang hibak langgar sampai wapalatar, nah handak kada mayu nasi bungkus. Itu kada tulak bala tuh tulak parut ngarannya. Wa qala ta'ala wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Dan bertaubatlah kepada Allah Ta'ala sekalian orang yang beriman, la'allakum tuflihun, semoga kalian mendapat keberuntungan. Jadi kita sebagai manusia ni, sebagai hamba Allah yang lemah, yang daif ni, tanpa terkecuali pasti ada kesalahan. Ulama menerangkan, orang yang baik bukannya orang yang tidak pernah salah. Orang yang baik itu orang yang mengakui kesalahannya dan bertaubat kepada Allah Ta'ala. Kita ni banyak kadang-kadang pamandiran. Bukan maunya di urang, kada. Cuma pamandiran talimpuak. Bahasa di Bakapas tu napa? Banyak banyu. Banyak banyu. Kadada hasil pandir. Tapi bila sudah mendangar urang azan, periksa hilang urangnya tu. Pandir mencurat-curat. Kadang-kadang kisah banjir Sumatera. Banyak nang tinggalam. Sakali membaca surat kabarnya napa tapaling. Di Jawa banyak rumah nang takipai, banyak nang hancur jar. Dintu leh laki diang jar. Ih, jadi pariksa leh nang bini, tapaling jar surat kabar, cucuk haja taka Jawa urang di Aceh. Nah, itu mangalihi. Salah tuh. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah. Jadi kita, makanya maksudnya pengertian tuh, mun bahabar tuh didangarakan, mun dadangarannya paraya bahabar apa iyanya. Itu ini nang kada, nang bilang kada pasti itu saurang apa iyanya paham mamahabarakan. Bakapas sakaliannya, sakali bahabar bapuluh kali manang nol banyak luput. Astaghfiru rabbakum summa tubu ilaih. Minta ampunlah kalian kepada Allah Ta'ala, summa, kemudian, tubu ilaih, taubat. Umur ni kada tahu. Kalau pang kita tu mahadang tuha haja kaina aku batubat. Oh ini mara dahulu. Oh kaina julu mana nah handak umpat urang balum lagi. Oh ya apa lagi? Nang ngaran umur ni kada tahu. Jam 3 subuh baranak. Jam 5 pengumuman, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Fatimah binti Ahmad yang berusia 21 tahun. Ai, jar urang, meninggal kah? Mau beri marasnya. Kada kawa dimamarasi, nang ngaran sudah sampai janji. Kan, jadi hati-hati jangan pina diririmihakan umur tu teh. Kada tahu kita, uma nang laki ranai tasandar mengikuti anak nah maasuh. Bini udah padahal sihat bapandir. Imbah banar tu baik banget dibawa bulik langsung. Kada di rumah sakit, ke rumah bidan. Kawa dibawa bulik. Kalinya jam 5 subuh, innalillah. Tahulah umur. Samalam jua, uma raminya sembahyang subuh bagaya, jakawan haja pang di langgar. Di Sungai Rangas itu. Sakalinya guru ai jar, jam 8 mati. Berarti jar aku ni bagaya lawan mayat wara. Maksudnya tu kita tu hati-hati banar eh, jangan pina diririmihakan. Nang ngaran maut tu, malakal maut tu inya mangelilik banget tu. Mangelilik banget tu. Diitihinya, oh ini pambakal kaya mana nih? Oh pambakal lawas lagi umur nah. Ini periksa lo. Pak Haji Ruslan kaya apa? Ini parak nih, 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 nih. Jangan pina bahimat-himat, baingat-ingat. Nah, gitu pang tu. Hati-hati. Nang kada dikikira hujan, hujan. Tahulah. Jadi pengertiannya tuh, misalnya kita umur tuh kada tahu, jangan pindah nganu, hati-hati. Jadi kita tuh napa? Capati bertaubat. Innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah Ta'ala tuh penerima taubat akan hamba. Kan jadi maksudnya tuh kita hidup nih nang sudah ada ruangan taubat, ampunan dibukakan oleh Allah Ta'ala. Sebab Ramadan ini pintu rahmat terbuka, pintu ampunan terbuka. Dibebaskannya kita ini orang yang beriman, yang melaksanakan perintah Allah Ta'ala itu daripada azab api neraka. Makanya keuntungannya di bulan Ramadan ini banyak. Orang-orang yang berada di dalam kubur, sabulanan ini nang kaya apa haja bantuk manusianya, bebas daripada azab kubur. Kada diazab. Makanya bila malam Idul Fitri itu, cakanya kita nih didangarakan urang nang manangis di dalam kubur nitu. Umpat jua manangis. Kanapa? Sayang urang. Sayang. Sayangnya napa? Pacang sakit pulang. Urang yang maninggal di bulan Ramadan, bibas pertanyaan dua urang malaikat, bibas azab kubur. Kaya apa jam imbah hari raya? Kadada lagi nang ngaran sudah bibas tu, kada tahu lagi. Nih tu untungnya. Jadi nang laki mamadahi nang bini, mun maninggal umanya bulan Ramadan ni baik banar. Bibas kita daripada siksa napa, azab kubur. Kada ditanya oleh dua orang malaikat. Inggih, doaakan abahnya ulun. Mudahan ulun ni maninggal di bulan Ramadan. Nang kaya ini. Mudahan jar nang laki. Kalinya isuk hari nang laki nang mati badahulu. Tahulah. Banyak banget pengalaman dan nang kaya itu tuh. Nah, nang minantu, nang mintuha uyuh, bawa ke rumah sakit. Baambulan ngiung-ngiung. Napa jar maninggal? Kada. Sakalinya napa, nang minantu membawa mintuha ke rumah sakit. 2 hari bulik. Nang minantu kada kakaruan garing 2 hari. Jam 2 subuh pengumuman, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," tiga kali. Telah berpulang ke rahmatullah keluarga kita Bapak Haji Abdullah sekitar jam 2 liwat 15 menit. Heh, jar urang, meninggal. Urang innalillah di hidin, hah, meninggal. Ujar, ada jua, hah, meninggal. La ilaha illallah, hai. Ujar, bahai pulang. Hah? Bila urang mendangar nang urang meninggal tu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un jua. Kaya itu. Ini kada, ai meninggal alih ja. La ilaha illallah, hai. Pas haja jua urangnya. Bilang katuju mahahai aja lo gawian tuh. La ilaha illallah. Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Hai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kalian kepada Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya taubat. Artinya tu taubatnya tu penuh dengan ikhlas. Mengharap ridha Allah, mengharap ampunan Allah, mengharap supaya kesalahan-kesalahan tu diampuni dan diterima akan taubat. Makanya Rabiatul Adawiyah itu seorang aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau itu kalau sidin membaca istighfar, "Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Sidin gimit membaca tu. Kada nyaring kada. Cuma suara tu tahambur. Rasulullah tu kada pakai mik nang kaya kita ni, kada. Cuma suara beliau tu 40 ke muka, 40 kiri kanan kedengaran. Panjang 100 tu sudah kedengaran suara Rasulullah. Kan dahulu kada bamik. Mun kaya wahini kada bamik, kada kedengaran. Paginnya bahimat. Sadang nang bamik ni gin haranai. Kami malam Rabu pertama, subuh Rabu pertama, tulakan kuliah subuh. Datang ke sana, kami nang menyalakan lampu. Urangnya kadada. Jadi ujar cucu ni, kada jadi kah kai urangnya. Kada lawas datang, bakurihingan ha panitianya. Malam Rabu tadi, tangan kami. Adalah urangnya, ada ya udah aja. Nah, ada nang baitikaf duduk, nah unggut-unggut ha. Barang eh, unggut-unggut wara asal baunggut ha. Handak kada baunggut kena mengantuk. Nah, ya urang nang urang mengkhutbah di masigit. Macam-macam ha. Unggut-unggut, nah demi menurijut. Nah, jar hatib, iya banar meresapi banar sidin tu. Bersandar tiang guru. Dia sudah berdoa hatib, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ibadallah, ada ujar sidin. Pandangar sidin nih, hatib tu mangiau ibad adalah. Jangan kawan itu. Salah dah, salah ti pang jua. Jadi pandangar sidin ibad adalah, sakalinya ngaran sidin ibad. Jadi jar hatib, "Ibadallah." Ada jar sidin. Ada hatib harus saya, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya." Nah, jadi kada baik jua dasar urang nang kada tahu ni, baik tahu ada nang bini ni tahu suruh haja jua, ada tahu laki tahu tapi bisa. Tulak pulang subuh, nanu bamagrib, umpat urang bamagrib. Nang ngaran belajar kunut haja sambahyang. Ayo eh. Sakali urang langsung di rakaat ketiga tu langsung sujud, sidin berdiri dahulu. Napa sidin digawi? Dahulu, "Allahumma hdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait." Kurihingan kakanakan mahadang di belakang. Ya kanaan diatakan situ. Allahu Akbar. Nah, salam sidin, gawi kanakan. Kai, kai, jar kanakan. Napa, Cok? Jar sidin. Urang kai eh nang magrib ni kada bakunut, subuh haja nang bakunut. Mbah, jar sidin kakanak nih. Aku tuh hai pamulaan pampian sembahyang ku ampih. Mun 30 tahun tuh aku sembahyang kada managurnya. Nih aku ditagur, aku ampih, jar sidin. Dasar kada handak jua nah iyanya. Alasan bener eh. Han itulah urang nang kada bailmu tu. Jadi napa dasar baik ujar Nabi, Kun aliman, jadikan diri kamu seorang pengajar. Au muta'aliman, bila kada kawa mengajar, belajar. Kun sami'an, bila kada kawa mengajar, belajar mendangar barang, jangan kun rabi'an, patahlah. Jadi yang keempat, maka celakalah kalian. Napa belajar, mengajar kada kawa, belajar kada handak, mendangar baginya. Itu sangsara tu pacangan tu. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah. Jadilah kita hidup tu hati-hati. Jangan semantang-mantang hidup, yah, nya unda mati tu tetahu jua lagi. Oh, jangan. Jangan dikira kada tahu. Kan sudah ulun padahakan, pernah pembacaan imbah maghrib sudah ulun padahakan, apabila mayit itu sudah berada di atas keranda, tahu keranda? Tanduan, tiga mengiringi. Pertama, ahluhu. Apa ahluhu tuh? Keluarga. Wasani wa maluhu, harta. Wasalisu wa amaluhu, yang ketiga amal. Fayarji'u atnani, dua yang kembali. Pertama, keluarganya, anaknya, bininya, bila laki meninggal, dah hakun bebuat dalam kubur. Kadada nang hakunnya, bulikan berataan. Ada nang empat, kadada. Meninggal tu pang. Yang kedua, harta, bantal buruk aja dibawa bulik. Kada nang tinggal, ya kah? Wa yabqa wahidu, yang kakal satu, wa amaluhu, amal yang kakal. Itu pang, amal baik kah, amal jahat kah, ahli sa'adah kah, ahli syaqawah, ahli kebaikan kah, ahli maksiat kah. Nah, itu jadi hati-hatilah kita, perhatianlah kita tuh. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu mendengar daripada perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, yaqulu, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, wallahi, demi Allah, inni, sesungguhnya aku, la astaghfirullah wa atubu ilaih fi yaumi aksara min sab'ina marrah. Aku, jar Nabi, meminta ampun lawan Allah Ta'ala, batubat lawan Allah Ta'ala tu 70 kali sehari. 70 kali sehari batubat, meminta ampun. Makanya aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabiatul Adawiyah tu luar biasa. Sampai-sampai ada seorang preman nang sarik. Sarik. Napa suara tu nang mendayu-dayu? Kok guring urang ja. Suara ikam ha. Tapi suara nang macam membuat baik. Datangnya, katuknya rumah. Tuk, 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 tuk. Rabiatul Adawiyah, buka. Inggih, siapa sampian? Biar dibukai. Napa habar? Ah, sudah. Jangan talalu nyaring bebacaan, urang taganggu. Pon. Inggih. Maksud pian apa? Nda lama. Maksudnya tu bebacaan jangan nyaring, kena urang taganggu. Oh, ulun kada nyaring. Ulun kaini haja. Nah, ulun baca tu istighfar, astaghfirullah. Tapi suaranya tu mendayu. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Padahal imit haja membaca tu. Cuma suara tu. Lalu maksud pian ti apa? Cuma pasanku jangan lagi nyaring. Itu kaya itu ulun bacaan ulun. Nah, ini kebetulan. Bang, kebetulan. Oke, apa teh? Ulun ni handak mancari laki nang datu preman. Datu preman, rambut panjang teh. Di mana di sini nang paling harat, nang paling jago orangnya, itu nang ulun hakun jadi lakinya, jadi bininya. Oh, nih orangnya. Cabut kakaris naga runting, bak ngajak di meja. Nih, laki ikam. Bujur. Iya. Nah, mun kaya itu kita hari Jumat babadan nikah. Nah, ulun bari duit lawan pian dulu. Potong rambut. Tukar baju. Nukar tapih, nukar peci. Mau banyaknya, ai bawa dahulu. Ai masalah mahar pang, jangan dipikirakan. pian musti siap diri. Bulik ka anu, kada imbah kada jadi bamamai, jangan nang manampar urangnya, nang mahampas-hampas wan Rabiatul Adawiyah, jangan tahampas, maitihi muhanya balaluan nih, cara ibarat anu, napa ti? Lamah jua dapat bibini, kada tahan. Makanya lalaki itu nang kaya apa haja bakarasnya bila dapat bibini itu lamah tu pang. Takuni ha pambakal, mun tasalah hadiah aku tu. Hadirin sakalian, lalu dilangsung pernikahan. Sudah nikah. Malam Sabtu, nang ngaran bini guru, ustazah, bukan terpaksa, cuma ke masjid teh, menyesuaiakan diri nih. Tulak ke masjid. Bila sudah tulak ke masjid, nah, ja kaum. Pas nah laki guru minggu ini makhutbah maka di masjid. Wah, jangan dulu Mai, jangan. Aku belum siap lagi. Ada nang apa nang dibaca bisa. Kada nang apa-apa lalu. Kada, kena kami buat imbah baisa bulik. Umanya, napa jar nang bini? Anu umanya eh, aku Jumahat ni disuruh makhutbah napa? Ai hakuni jar nang bini. Nang mana baca? Ai ayuha hakuni nang penting dahulu. Iyalah. Maka Rabiatul Adawiyah ini taat banget orangnya. Sambahyang tu luar biasa, kada bamandakan, cuma bila imbah salam tu, "Assalamualaikum warahmatullah." Imbah salam buka kalambu. Abahnya, oh, nya laki, "Ada hajat kah?" Kadada. Sambahyang pulang, Allahu Akbar. Amun kita mun ada nang manawari dintu, untung banget ta. Napa ai anu, Guru Amit ada hajat kah? Kadada. Tarus pulang sambahyang umanya. Kadada harapan manawari, kada saurangnya bakakasak. Mahilangkan kantuk wara eh. Hadirin sekalian, lalu imbahnya, "Napa ada hajat kah?" "Ada," jar laki. "Napa hajatnya?" "Panjang." Siap. Lalu ringkasnya sampai hari Jumat. Nah, abahnya, kena sampian bila sampai Bilal baucap nang ngaran wa ta'zima, pian naik ke atas mimbar, naik batis kanan, paling kanan, seperti orang tawaf. Ya, lajari dahulu, lajari nang ini bisa caranya. Kaina abahnya bila Bilal imbah azan membaca ma'asyiral tu bila sampai ansitu wastami'u wa ati'u rahimakumullah. Perhatikan, dengarkan, taati, semoga kalian mendapat rahmat Allah. Bilanya sampai tiga kali, lalu pian berdiri. Imbah berdiri pang kaya apa jar laki? Hantak tungkat nang diingkuti tah. Jadi bila sudah sampai bila baduduk taguh dihantaknya, sakalinya bisa membaca alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Itu jurang Guru Amit, lain laki Rabiatul Adawiyah. Itu laki daya. Lalu bisa. Kenapa? Sebab doa aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabiatul Adawiyah kabul. Kan itu ngarannya apa? Membawa orang lain, dibawa orang. Rabiatul Adawiyah ini berdoa lawan Allah Ta'ala, "Ya Rabb, perkenankan, kabulkan doa hamba agar bisa membawa orang, bukan dibawa orang." Jadi Rabiatul Adawiyah itu napa? Membawa orang, menyelamatakan orang. Asalnya dari kegelapan hingga ke alam terang benderang. Siapa orangnya? Rabiatul Adawiyah. Makanya Rabiatul Adawiyah itu doa beliau tuh katuju imbah sembahyang tuh baca sidin terus salawatnya. Allahumma sholli sholatan daimatan maqbulatan tuaddi biha annal haqqahul azim. Baca tiga kali imbah maghrib, baca imbah subuh tiga kali. Insya Allah segala urusan kita tuh lekas selesai dan dimudahkan oleh Allah Ta'ala akan rezekinya. Ya, mudahan Allah Ta'ala membimbing kita kepada jalan yang benar dan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, keselamatan dunia dan akhirat. Ini yang dapat ulun sampaiakan. Salah hilap ulun banyak-banyak meminta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Rabbana, rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.